Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi thumma ila hadrati jamil mu'allifin wal musannifin wa nakhussu khususan musannifu hadzal kitab wa murabbi ruhina wa jasadina wa syekhina wa muallimina wa jami' ustadina wa man ajaza ilaina wa muallifayil kutubi ta'allamnaha thumma ila hadrati ummina wa abina wa jaddina wa jaddatina wa zawjatina wa aulatina wa dhurriyyatina wa usulina wa furu'ina wa man intasaba ilaina. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wa ahlil khair bisababihim wa bikaromatihim wa syafa'atihim fid dharaini. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala al-musannifu wal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi bidaraini. Amin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du. Qala al muallif wal musannifu hadzal kitab wal muradu bi hadratillahi haitsu utliqat fi lisanil qaumi syuhudul abdi annahu baina yadayillahi ta'ala. Fama tamahadha mashhadahu fahuwa fi hadratillahi ta'ala. Fa idza khujiba an hadzal mashhadi faqad kharaja minhal fafham. Dawuhipun Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani di dalam makalah ingkang dawuhaken tentang istilah yang sering disebut di dalam ilmu thariqah as-sufiyah tentang hadratillah. Bahasa kalimat hadratillah niku napa? Wal muradu utawi kang den karepake bi hadratillahi kelawan kata utawa kalimat hadratillah utawa maknane hadratillah haitsu utliqat ing dalem endi enggon diucapake tembung hadratillah mau fi lisanil qaumi ing dalem lisane kaum iku syuhudul abdi penyawangi kawula annahu ing setuhune abad iku baina yadayillahi ta'ala tetep ing dalem ngersane Allah ta'ala. Fama dama mongko selagine langgeng apa hadza iki iku mashhadahu dadi penyawangi abad fahuwa mongko utawi abad iku fi hadratillah tetep ing dalem pengayone Allah ta'ala. Fa idza khujiba mongko tetkalane dialing-alingi sapa abad an hadzal masyhadi sangka iki kilah nggon penyawangi faqad kharaja mongko teman-teman metu sapa abad minha saking hadratillah fafham mongko fahamo sira. Jadi tenggene ilmu thariqah tasawuf niku wonten istilah-istilah yang tidak banyak
kalau orang tidak memahami daripada ilmu thariqah as-sufiyah niku piyambak dijamin boten badhe paham lan boten badhe ngertos tentang istilah-istilah yang memang hanya dipakai oleh orang-orang yang sudah di makom sufi niku piyambak. Contoh kaya kata-kata salik. Salik dalam istilah kajian thariqah berarti maknani wong sing ngambah dalan menuju dateng ngarsanipun Allah. Enten malih kata hadratillah ingkang sakniki dipun bahas makolahipun sing dipun karepaken kelawan kata hadratillah di dalam kajian tasawuf niku haitsu utliqat fi lisanil qaumi syuhudul abdi annahu baina yadayillah, tiyang sing keadaane nalika tiyang niku merasa bahwa semuanya itu dalam genggaman dan dalam naungan Allah. Niku sing dimaksud hadratillah. Ketika keadaan seorang abad niku dalam genggaman utawi pangarsane Allah, niku namine hadratillah. Jadi lek mengatakan wong sing sampun dumugi dateng hadratillah berarti wong sing keadaane tiyang niku sampun mapan wonten ngene pangarsane Allah dalam genggaman kekuasaane Allah. Dirinya merasa seperti itu gitu. Dirinya tidak pernah merasa lepas dari pangarsane Allah. Pokok aku itu dalam genggaman Allah, apapun yang terjadi dalam diri saya itu sejatinya adalah semuanya dikehendaki oleh Allah. Saya ini adalah wujud dari wujud kehendak itu tadi, dan pemilik kehendak hanyalah Allah. Niku wong sing kaya ngoten niku berarti dipun wastani wong sing sampun masuk di dalam hadratillah. Ketika ada tembung hadratillah, pengertian ini ku ngoten, pengertian ini ku pokok tiang niku merasa bahwa dirinya itu dalam kekuasaan Allah. Kan enten tiang sing derek paham datang wilayah tasawuf ngeten niki merasa bahwa segala sesuatu niku bisa jadi dia memahami faktor-faktor X yang datang dari dia sendiri karena merasa dirinya bisa mencukupi dirinya sendiri. Contoh nalika wong sing dereng sampai pemahami sampai itu pingriki dilalah kersane Allah diberi jembari rezeki sehingga dia bisa ngapa-ngapain gitu. Bisa berbuat apa saja. Nah, ketika berhasilnya apa yang dia kehendaki itu tentu tidak mudah untuk menisbatkan bahwa semua ini adalah dari kekuasaan Allah atau pengersane Allah, mboten mungkin. Tapi yang ada adalah iki usahaku kok, pancen aku ngetokno duit tak kayak ngene tak kayak ngono, wis wajar aku oleh sing tak karepno nang ngeten. Padahal sing dimaksud hadratillah di dalam konteks tasawuf itu adalah orang yang senantiasa merasa di bawah dirinya itu tidak mungkin sedikit pun keluar dari pengersane Allah ini mboten mungkin. Sehingga yang terjadi, yang wujud, yang apa saja dalam diri kita niku tidak bisa terlepas dari hadratillah niki wau. Nah, selagi penyawangi wong niki wau masih ada dan artinya masih seperti itu, maka makom hadratillah itu tetap ada. Tapi ketika terhalang, fa idza hujiba an hadzal masyhadi faqad kharaja minha, maka
kondisi suasana hadratillah niku bisa keluar dari dirinya apabila terhalang, apabila terhijab. Karena memang di dunia itu tidak ada sesuatu yang tetap, semuanya akan berubah. Apapun itu tidak ada yang tetap ngoten mawon mboten enten. Pasti suasana itu akan silih berganti, berubah-ubah. Nah, ini menunjukkan bahwa itu makhluk ngoten nggih. Sak suwe-suwene awan mesti temu bengi, sak suwe-suwene bengi mesti temu awan, sak suwe-suwene susah mesti temu bunga, sak suwe-suwene bunga mesti temu susah. Enggak mungkin orang itu hanya akan berdiam diri atau berhenti pada satu titik. Keadaan itu mboten mungkin. Sehat ana batese engko dikai lara, dilu sehat maneh. Ngoten niku. Lara nggih mboten enten. Niku artine lara nggih enten ukurane. Mari lara dikai waras. Kados ngoten niku. Nah, sesuatu sing bersifat silih berganti ini menandakan rentang terhadap yang namanya rusak. Nah, rusak niku berarti menandakan sesuatu itu tidak kekal. Tidak kekal menandakan itu bukan zat, karena yang kekal itu adalah hanya zat. Kullu syai'in halikun illa wajhahu niku. Kabeh perkara niki rusak kecuali zatipun Allah. Jadi awake disinau keadaan ngeten niki nggih silih berganti niku mestine awake sudah bisa mengambil kesimpulan di sana bahwa ternyata memang di muka bumi itu selain Allah itu tidak ada yang kekal, kabeh niku bakal rusak. Hanya menunggu waktu lah. Iku dipun wastani muhdas atau barang anyar. Nek barang anyar itu kabeh mesti bakal nemu rusak. Nah, kembali lagi ke pokok pembahasan tentang hadratillah, bahwa sekali lagi istilah hadratillah yang ada hanya pada kajian tasawuf. Istilah hadratillah hanya dipakai oleh orang-orang yang paham tentang tasawuf. Istilah hadratillah hanyalah berlaku pada ruang lingkupnya orang-orang ahli thariqah. Artinya orang-orang yang sudah mengamalkan kajian-kajian thariqah sehingga paham akan istilah-istilah niku wau. Yang pundi makna sejatine hadratillah niku adalah suatu keadaan ketika diucapkan maksudnya ngeten. Padahal itu keadaan itu mestinya nggak iso diucapkan, tapi harus terjawab apa maksudnya hadratillah itu. Seandainya kita ucapkan, maka kata hadratillah itu adalah suatu bentuk keadaan diri manusia, diri seorang hamba Allah yang setiap saat dia merasa bahwa dirinya itu sedang dalam genggaman Allah, sedang dalam kekuasaan Allah, sedang dalam pangersane Allah. Jadi saat ini bonang ini niku gak iso gak neng kono gak iso. Niku jenenge wong sing paham tentang hadratillah. Dan itu pun kalau kita tidak mampu mempertahankan kondisi niku nggih saged dicabut. Nggih saged dicabut. Artinya saged dicabut itu sejauh mana keistiqomahan awake dhewe merasa akan seperti itu. Wong wali niku enten kok, isuk wali sore gak wali niku ada kok. Jam ini 1 jam yang lalu wali, jam kedua gak wali enten kok. Dan apa meneh lek trimo ade saiki Islam engko murtad ngoten gak tambah kegampangan gitu. Jadi jam 7 wali, jam 8 gak wali saja bisa seperti itu. Apalagi kita gitu. Jam itu Islam, jam 8 remeng-remeng bisa jadi. Jadi perasaan
disertai dengan akidah yang kuat bahwa aku ki sedang dalam genggaman Allah gitu. Nek aku berbuat sing macam-macam tentu sama dengan saya itu mengotori hadratillah niku ya Mbak. Maka kenapa benar-benar mati-matian sekelas wali ke atas ya? Itu benar-benar menjaga dari kemaksiatan itu. Kenapa? Karena beliau-beliau itu sudah merasa dirinya itu dalam genggaman Allah. Jangankan ilmu sing sejero niki, ilmu sing jaba fikih maulah kalau gambarne fikih. Kenapa kalau kita sholat, kalau misalnya ono selilitan iku ucul toko untu, wah arep tak idokno iku pas sholat. Kalau foto iya, napa dikengken ning ngene, kisah ya awake dhewe niku. Ngoten. Atau nalika awake dhewe berkumur, kenapa harus gak samping kanan atau samping kiri? Itu sebenarnya dalam fikih itu arep ngomong sing sejati niku duduk wilayahe. Awake dhewe ibadah padha karo ngene lho, cara diilustrasikan Gusti Allah ning kene, ade ning kene. Mosok kate idokno ning ngarep ngene. Lah niku lho, sakjane kate ngomong ngono, tapi itu wilayah fikih. Ndak pantes fikih teko kono, iku duduk fikih akhirnya tasawuf niki mungkin. Itu karena yang berbicara adalah ilmu fikih, maka ya seperti itu adab daripada wudu ngoten mawon. Nah, engko sing nyambung ini ki pelajaran tasawuf ngeten iki. Dan ula wong mosok wong sedang menyembah Allah, sedang beribadah pada Allah, mosok berkumur di idokno ning ngarep. Kok sih ora pantes lah ngoten. Nah, sini kan ngoten. Nah niku fikih mawon sebenarnya sudah ada sinyal-sinyal seperti itu. Tapi karena dibalik mana bahwa itu adalah fikih, ya fikih ya wilayah fikih. Nah, maka ada dalam disiplin ilmu itu wilayah-wilayah yang tidak boleh digunakno kanggo wilayah yang lain. Terus ngoten niku. Atas dini nopo nek sholat merem makruh. Jadi kalau sampean nggak pahami temenan, lah aku enake merem kok pas sholat tuh. Akhirnya aku ngengkel tapi salah. Sing enek keterangan nggak dipahami, sampean nggak berargumen, argumen yang salah harusnya dipahami. Terus kalau kita mau melakukan yang sebaliknya, carilah dalil yang membenarkan langkah kita itu tadi kan ngoten. Gini gula. Kurang lebih ngoten. Jadi istilah hadratillah niku memang adanya hanya pada tataran-tataran tasawuf niki mau. Selain tasawuf niku tidak bisa menjabarkan seperti ini. Selain tasawuf itu tidak bisa menjabarkan seperti ini. Sama halnya ketika kita ngaji akidah. Sing dikaji tentang akidah Allah dengan segala sifatnya, gitu. Dalil-dalil sifat tentang sifat wujud, dalil pundi, sifat kidam, dalil pundi, sing dipaham nggih niku. Tapi ketika ilmu lain berusaha untuk memahamkan dan menjelaskan tentang Allah, tentu tetap dengan wilayah ilmu tersebut. Kabeh ilmu itu pembahasan apapun itu sebenarnya nek dioncei sebenarnya kabeh itu sedang membahas Allah kan ngoten. Gitu. Cuma karena orang belum merasakan hadratillah niki wau sehingga kalau pas matematika seolah-olah itu bukan ilmu Gusti Allah ngoten. Nah, padahal ilmu niku ono ilmu kauniyah, ana ilmu diniyah. Kauniyah niki umum. Niki. Seperti halnya ketika kita belajar ilmu biologi tentang terjadinya sel telur,
pembuahan dan sebagainya. Coba kita gabungkan dengan ilmu-ilmu yang dalam Al-Quran. Itu tentu berbeda. Tapi perbedaan itu bukan berarti ilmu kuwi menggurung teko ngono mboten. Karena ilmu iku mek sakmono iku isone nerangno ngoten lho. Nggih. Jadi lek nek wong ngarteni bahwa ilmu syariat ku endek, lho sampean nyawange teko endi? Nek kita masuk dalam wilayah syariat, ya pancen sakmono iku wilayah syariat. Maka jangan kamu bandingkan ketika kamu sudah berada pada puncak hakiki mengistilahkan syariat itu endek. Soro saat enggak dikenal oleh syariat apa kenal Allah mboten. Coba sakniki dibayangni mawon wong sing ngaji dhuwur-dhuwur niku, nggih, sing ngajine jarene wis hakikat-hakikat niku. Teko endi dek iso ngaji Allah lek gak dikenal lewat syariat dhisik niku. Kan enggak mungkin sampai. Akhirnya goleki kan, iki mesti ono sing luwih jeru lah kan ngoten. Kenapa kemudian setelah dia masuk ke situ meremehkan dan merendahkan syariat itu sendiri? Bukankah semua itu kita kenal dari syariat? Coba anggap aja sakniki cara diibaratno syariat itu bagian paling luar. Cara ibarat kita bicara semangka misalnya, bagian paling luar. Thariqah itu kulit jeru. Hakikat itu adalah buah yang tersimpan di dalamnya. Dan wis aku gak pakai syariat karo thariqah misalnya. Apa enek to semongko pentil langsung napa? Wis oncekan ngoten. Ya iki nalari awake dhewe mawon lah coba ya kita. Jadi lah enek wong niku sok-sok kadang ngremeh-ngremehno syariat. Coba lah enggak usah dalil jangan ngomong soal semongko ngoten niku lah. Saman lahir iku nyawang semongko iku wis oncekan apa enek kulite cak ngono no. Lahir semongko wujud pertama itu sak kulite apa oncekan kan ngono. Ya sak kulite lho, berarti sama agama itu juga gitu. Terdiri dari kulit dalam, lapisan dalamnya lagi, terus buahnya kan ngoten. Nek sepet mbok anggap syariat, bathok iku thariqah, klopo iku hakikate. Enek tak kira-kira klopo langsung metu, gak adik melalui cengkir, gak adik melalui niku swara-swara ketok ngoten mawon. Kan mboten enten. Harus dibungkus ngoten. Kenapa dibungkus? Biar tampilannya bagus, biar bahwa memang ya sesuatu yang dalam itu harus diletakkan di dalam, jangan diletakkan di luar. Itu adab. Sakniki nek wong dipukul rata ngoten, sing jero ditok-tokno, sing jaba iku malah gak ketok nang ndi parane. Ya ora wani ngetokno mergo gak nglakoni niku wau. Ngoten. Jadi nek gawoten dipecah ngeten niki wong niku rumangsane kaya wis kendakien ketekonen rumangsane padahal kon teko iku lho teko endi ya. Lek sandene biyen gak dikenal mulai disebut-sebut nalika ade sekolah TK, SD, SMP tentang Allah. Teko endi adero. Dan itu yang bicara syariat. Tapi ketika kita mau mencari hakikatnya siapa itu Allah, baru kita masuk ke wilayah ilmu, disiplin ilmu yang memahamkan tentang itu yang lebih jangkauannya lebih dalam. Jangkauannya lebih dalam lagi. Kados ngoten niku. Nggih. Jadi jangan pernah kita itu gampangno ngremehno sing jenenge syariat niku. Wong tuku jeruk niku mosok sampean kok jeruk kok gak oncekan kok. Aku gak butuh tuku kulit kok misalnya ngoten. Ya gak ono critane lah. Si damane tuku jeruk niku ya kulite ya sampean gowo mulih gitu. Lapisan jerone njabane buah ya sampean gowo mulih, jeruke sampean gowo mulih. Masuk sampean tuku sayap beli jeruk tanpa kulit gelem Mas kira sing dodolan ngoncekno sampean. Gak nuruti sampean cak sing tuku ya akeh gelem ya ngene gak gelem lah boleh ngoten akhire. Niki bicara tentang syariat thariqah hakikat seperti itu ngoten nggih. Jadi berbicara tentang hadratillah niku kaya ngoten, suatu keadaan
di mana seorang hamba Allah itu sudah bisa memposisikan dirinya, meyakini disertai dengan i'tiqad sing kuat kalau dirinya itu dalam genggaman Allah, dalam kekuasaan Allah, tidak dalam genggaman yang lain, tidak dalam pertolongan yang lain. Sing nulungi Allah, sing nguatnya Allah, kabeh niku dibalik-balik nang Allah. Nalika wong iku ana sambung, tapi nalika sambung niku putus, fa idza khujiba an hadal masyhadi faqad kharaja minha. Maka wong niku terpental keluar atau tertolak, akhirnya mboten medal keadaan ngeten niku wae. Pun gini ku sing dimaksud hadratillah niku ngoten. Pangersane Allah, nek pangersane Allah niku disambung dengan keadaan kita, itu akan terjadi saling mengisi di antara diri kita dengan hadratillah niku. Akhirnya yang terjadi adalah setiap saat diri kita itu meyakini tidak ada kekuatan selain kekuatan Allah di dalam diriku. Tidak ada satu pertolongan pun kecuali pertolonganku di dalam diriku. Tidak ada kekuasaan yang mampu menguasai diriku kecuali Allah sang pencipta diriku itu sendiri, dan seterusnya. Nah, ngoyo ngono iku sifat akon-akon niku ilang, kuatku, pinterku, isoku niku buang kabeh, wis gak ono artine. Mergo napa? Wis kabeh niku dibaleni teng hadratillah. Lah awake termasuk menempuh jalan tasawuf, memahami dan menjalani zikir lataif niku nggih salah satunya juga nantinya arahnya ke sini gitu loh. Nggih. Janji kula namung 30 menit disambung dengan latifah. Pun mugi-mugi dadi keterangan ilmu muslim barokah manfaat al-fatihah.